Azul fell-awen, anṣuf yes-wen s aniwel n Sisi. Ass-a ad ssewweɣ talubyant tazegzawt. Ad teḥwiǧem daki 600 gram n tlubyant. Ad tessirdem qbel ad teqcer. Ad tsersem di tejɣelt tameqqrant, akked cwiṭ n waman, tijɣelt tameqqrant n lemleḥ, azal n 10 dqayeq, i wakken ad s-ikkes yakk les produits chimiques i s-ttuqimen. De toute façon, yakk lxeḍra ilaq ad tessiridem qbel ad teqcer. Ad tessirdem mliḥ, ad tessersem deg waman n lemleḥ 10 dqayeq. Mbeɛd ad tesqecrem. Ad teḥwiǧeḍ daki 500 gram n lbaṭaṭa, ad tgezmeḍ akka kan, mbeɛd ad teqliḍ. Daki snat tbeṣlin. Daki amurṣu n uksum, tin yeksan ayaziḍ, tin yeksan ayen i tesɛiḍ deg uxxam, zzit, nnefṣ n tmeqqunt n lmeɛdnus, setta tednin n ticcert, akka teḥwiǧem lemleḥ, nnefṣ n tejɣelt ifelfel aberkan, tayeḍ n kemmun, yakk curcuma, yakk gingembre, yakk d zzit. C'est une sauce blanche. Une sauce blanche, nekkini ad ssexdameɣ, la rennuɣ le curcuma yakk gingembre, ttuɣ cwiṭ n lqerfa, parce que wiki sɛan les vitamines, lhan i ṣṣeḥḥa, ça donne daɣen un bon goût. Aql-i qqumeɣ-d daki cwiṭ n zzit, akked tejɣelt n wudi. Ad ten-ǧǧeɣ, ad ǧǧeɣ wudi akka yefsi. Ad smireɣ tebṣelt, snat tbeṣlin moyen. Ad gezmem akka ticeffarin. Ad qliɣ tura cwiṭ n lebṣel akka alma sellaw, ad yesli cwiṭ. Ad d-uqmeɣ tura amurṣu n uksum, ad yeqli. Atan rniɣ-d ɣer daki lqerfa. Ad d-rnuɣ ticcert. Ad ten-ǧǧeɣ ad qlin akkaki. Ad d-uqmeɣ cwiṭaḥ n lmeɛdnus, wayeḍ ad t-ǧǧeɣ ma teww. Rnuɣ ad d-ḍeggreɣ tura talubyant-nni. Ad tt-qliɣ yakk kif kif-nsen akka. Iwakken ad tibnin, iwakken leɛqaqer yakk ad kecmen deg-s. Lebṣel-agi, aksum. Tura attan sellawet yakk tlubyant-agi, akked lebṣel, aksum, qlin yakk cwiṭ. Aql-i sseḥmaɣ-d azal n sin kisan n waman. Ḥman. Ad smireɣ akka. Ad belleɣ fell-as s la cocotte. Waḥed azal n nefṣ n ssaɛa, ad d-uɣaleɣ ɣer-s, bac ad as-rnuɣ lbaṭaṭa. Aql-i lliɣ-tt-id tura. Ilaq ad s-d-greɣ cwiṭaḥ, cwiṭ n lbaṭaṭa-agi. Atan qliɣ-tt, serseɣ-tt, ḥmaɣ le papier-nni wakken ad tecreb cwiṭ n zzit. Ad tebḍum akka d tazurant. Mazal ur tewwi ara mliḥ, txuṣṣ lbaṭaṭa. Ad ternuḍ netta d aksum-agi daɣen mazal ur yewwi ara. Ad ten-rreɣ daɣen pour 20 minutes. Atan tura yewwa. Tura ad awen-d-ɛemreɣ, ad twalim. Atan ɛemreɣ-d cwiṭ. Ad as-zuzreɣ tura meɛdnus. Il est très bon. Ssarameɣ ad tɛerḍem la recette-agi parce que bninet mliḥ. Attan. Voilà. Ur tettut ara activit la cloche de notification i wakken ad ken-id-yaweḍ ujdid. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.